Эҕэрдэ Сахам сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр харах далыгар биэриини көрөҕүт. Уонна бүгүҥҥү мин биэриим ыалдьыта, эдэр, талааннаах, киинэ артыыһа, продюсер Алексей Михайлов норуокка биллэринэн Өттүк Леха биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үтүө күннэн буолуохтун. Дьэ, Алексей, үтүө күн буолуохтун. Онуттан мин итиэйиэхэ эттим дии, Өттүк Леха диэн. Аны көннөрү миигин Леха диэн ыҥырыахпын сөп буоллаҕа дии. Хайдах баҕарар. Хайдах баҕарар да. Тоҕо диэтэгэр эн биһи киһини аныаха-маныаха диэри иһин билсистэхпит дии. Дии, онон Мин уонча сыл ааспыта буолуо. Дьоннук диэххэ, буо-буо, тэппэ. Чэ, онуттан билигин бу этэргэ дылы саҥа үлэ дьыла хаҕаланан эрэр, көмүс күһүн, онуоха оттон дьэ дьон сэргэ барыта туох эрэ хонуннаах кэлэр. Оттон киинэ эйгэтигэр биллэн турар бу күннэргэ эмиэ бары билэн-көрөн олоробут. Ол курдук драматург Сиэн Өкөр айымньытынан уонна режиссер Василий Слепцов туруоруутунан Сибэкки биэрээри диэн дьэ бу сахалыы киинэ дьэ эмиэ киэҥ улахан экраннарга бар дьону дьэ түмэн эрэр. Онон бу киинэ продюсера Алексей Михайлов буолаҕа. Ди чэрэ кыратык интэ халыахын кэпсэтиибитин хэттэ. Ити хаһан уһулуннай уонаттан мин билэрбинэн холобур ити чахчы сиэн өкөр аймыта буоллаҕына урут оттон саха театрыгар тура сылдьыбыт спектакль буола сылдьыбыт айымньы дуу эбитэ мин алҕаһыыбын дуу ол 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 айымньы бу айымньыга оттон биһи тоҕо кэлбиппитий диир буоллахпытына былырыын хайын миэхэ бу атаһым Василий Слепцов сценарийдаахпын диэн оттон олох эрдэттэн биллибитэ. Ону тоҕус сценарийы үөрэтэн, ааҕан, хайаан бараммыт оттон ситэтэ суоҕун билэн бараммыт атыны толкуйдуохха диэн буолбута. Оттон атыны толкуйдаабыт Алексей Амбросьев младший сценарист кини буоламмыт түмсэммит маны устуохха, ону устуохха, ол туһунан суруйуохха диэн араас идеялар кэлбиттэрэ. Уонна та биир туохха хатаан олоҕурбатахпыт. Онно Алексей ол олорон эрэ короче маннык диэтэ. Сиэн Өкөр пьесата баар. Мин маны хаһан эрэ устуохпун баҕарбытым. Но эһи маны устар балка устун диэн. Мин бу, бу туһунан сценарий суруйуохпун сөп диэбит. Ону тутатына ол эппитигэр тоҕо бу дэриэбинэ уолаттарын тустарынан диэн эттэҕэ дии кини. Сразу нууччалыыта эттэххэ сразу маннык сөбүлэспитим уонна маны устуохха диэн ол 5 мүнүүтэ кардытыгар сөбүлэммин биэрбитим. Сценарий суруйуохха наһаа үчүгэй тоҕо диэтэр мин бэйэм эмиэ дэриэбинэҕэ улааппыт оҕо буоламмын онно оннук хартыына дэриэбинэҕэ сүрдээх элбэх билигин. Хөп, отон дьэ Леха, холобур дьэ ити сибэкки биэрээри диэн айымньы бу биһиги саха дьоно сүрдээҕин оттон ытыктыыр, сүгүрүйэр мелодиспыт Александр Дмитриев Чүмэчи олоҕор олоҕор бупулахтаах. Оннук. Аха. Сөп, онуттан эһи киинэҕит ото кини олоҕо дьылҕата ыарахан этэ. Дьылҕата ыарахан этэ. Аны Мин көтөпө эһи киинэ арыйдаҕына комедия ол жанрдаах тухайдах турдер. Чэрэ? Оттон дьон сүрдээҕин дьон бу күннэргэ көрдө. Уонна бу киинэ театрыгар бу хаалатыгар киирдэхинэ дьон тоҕо эрэ күлэ олорор. Ону истэҕин. Онтон ол эмиэ үчүгэй. Холобура күлээһин туохтааҕын бобуллубатаҕа буолла. Олохпутун уһатар уонна артыыстарбыт биһини наһаа үчүгэйдик талланнар. Холобура ити эмиэ кэмиэдийэни итиннэ киллэрдилэр ити холобура. В основном кинэбит драма диэн этэ, но билигин дьон этэринэн комедийнай драма диэн курдук буолла. Вот эти Василий Слепцов ити холобура бу мин кинэбэрдэ бу маҥнайгы холонуута буолар. Кини ол иннинэ холобура туох диэххэ эбий кылгас киинэлэр уста сылдьыбыта. Короткометражнай диэн буолаллар, онно тас дойдуларга ол киинэлэрин ыыталаан, холобура миэстэ бөҕөтүн ылбыта. Оннуттан ол бэйэтин оттон баран иһэн, хайдан иһэн наада буллай. Боруобалаан ити ити киинэҕэ режиссердаата, онно сүрдээҕин диэн улаханнык хаҥарбаппын, табыллынна диэхпин баҕарабын. Сөп, оруолларга кимнээх диэтин? Сүрүн оруолларга. Сүрүн Оруолларга саха сыыркатын артыыһа Дьулустаан Хапронов, Павел Чинанов саха театрын артыыһа уонна Альберт. Кинилэр оонньоотулар, оннуттан Дьулуур Баланов баар, холобура ити второстепенный оҕус оруолларга бэйэм баарбын, Жанна Ксенофонтова бааллар. Тэһин бааллар диэбит курдук. Ото туох син ыйдыахха сөп туох холобур төһө бюджеттаах киинэний диэн? Мин бу төрдүс киинэм буолар, ха. Уонна чиһин эттэххинэ, примерно маннык эрэ ааҕабын бюджеты. Онтон бытахай ымпык-чымпык бардаҕына же таһыллааһын да барар. Хуруммакка хаалаҕын, ол иһин маннык биллибэт буолан хаалар. Холобура, билигин бу киинэҕэ холобура 6 миллион курдук барбыта да буолуо диэбит курдук. Баҕар аҕыйаҕа буолуо, арый, баҕар арый таһынан буолуо. Оччоҕуна дьэ ол оросхуокутун киллэриэххитин, оттон хабыныаххытын наада эбитчи. Тоннук. Ол иһин оттон саха дьоно холобура саха дьонугар анаан биһи устабыт. Көрөөччүлэргэ саха киинэтин сайыннарааччылар кинилэр буолаллар. Оте ханаар кэнһи кэмҥэ саха киинэтигэр сылдьааччы элбэх дии саныыгын дуу? Бу билигин кэнники сылларга үрдээҕин диэн холобура отон бу социальнай да сеть сайдан холобура дьонтон культурата да тупсан сайдан диэ курдук киинэ театрдара да элбээннэр үрдээх элбэх киһи сылдьар буолла онно улуустар кииннэригэр бу кыракый нэһилиэктэргэ бу экстра синема диэн сайдан үрдээх элбэх нэһилиэктэргэ киинэ театрдара баар буолаллар. Уонна өссө манна биири билитиэ баҕараллар, оннооҕор ити дойду киинигэр, Москва куоракка эгин оттон киинэ эйгэтигэр саха сиригэр киинэ хайдыбыт диэн куруук бар этэллэрдь. Холобура, бу фестиваллары ылан көрдөххүнэ да бу тас дойдуларга убайдарбыт иһин сылдьаллар де. Итиннэ бу биһи сахаларбыт саха киинэтин кэллибит дидэхтэринэ олох үҥэ сылдьаллар үһү. Оннук көссөллөр үһү. Ытыс үрдүгэр диэбит курдук. Харахтарын хараларын курдук олох көссөллөр үһү маннык аэропортка диэбит курдук. Инни диэн кэсииллэр, оттон биһи эмиэ оттон хаһан эбитэ тас дойдуларга барыахпыт, ону хайдыахпыт диэн ону көрүөхпүт диэн бигэрэллээхпин. Сөп. Киинэ эйгэтигэр үлэлээбитин хас сыл буолла диэтин өччүтүгэр? Мин маҥнайгы киинэм ити 14 тухастыһыллаахха Константин Барашков үлэлии сылдьыбытым. Хаамаайа Бааска иккис чааһа диэн киинэтин устубута. Онно администраторынан үлэлээбитим уонна кыракый второстепенный роллаах этим диэбит курдук дии. Холобура, онтон хаҕалаабытым сөп. Ол кыттан кыратык биир-икки сыл тохтоон бараммын Степан Бурнашовка кэлбитим убайбар. То убайбар, убайбар хаан уруу убайым буотах буолар. Көрдөһөн-көрдөһөн, ааттаан-ааттаан, суруйан-суруйан, дьон через кэпсэтэн-кэпсэтэн диэбит курдук. Республика Z диэн кинэтиэр үлэлии кэлбитим. Ити 17 сыллаахха быһалаата. Онно бастаан ата ас астааччынан киирбитим. Онтон дьиэ хому это маннык дьиэ хомуйааччынан индия курдук. Онтон художник көмөлөһөөччүтэ буолбутум, онно кырдьан администратор буолбутум, онтон киинэ бүтүүтүгэр, киинэ тахсыытыгар исполнительный продюсер диэн буолбутум. Онтон ыла ол Степалин тутуһан диэбит курдук элбэх киинэҕэ үлэлээтим. Кини даҕаны миигин оттон дьоҥҥо сүбэлээн диэбит курдук Дмитрий Давыдовтааҕын кытта үлэлээн хайаан отон опыт бөҕөтө ыллым уонна отон махтаныам этэ кинилэргэ уонна бу билигин пока пока буолуоттан билигин бэйэм хамсана сылдьабын. Отунан ити киинэ суох баҕаҥ олох эрдэ баара да. Холобур ити оннооҕор ас астыыры, бу иһит сууйары, дьиэ хомуйар диэн оннооҕор онно хараххын быһа имэн тураҥҥын, хара үлэни толороҥҥун киинэҕэ то чугаһыы атыыр буоллаҕын бэйэн ис кухнатын. Ол онно кырдьык баҕа санаа диэн күүһэ абытай этэ. Олох холобура дьиэ кэргэммин этэргэ дэриэбинэ хааларым ба кэлбитим диэбит курдук. Онно онно ол олох кыра хамнаска ол ол кухняҕа киирбитим. Онно күнү быһа дьаам манна холобура дьиэни хомуйдун, иһити уһуйдун, аскын астаатын, онно ол съемочнай площадкаҕа тиийэн мээлэ сылдьаҕын. Көрө. Үлэҕин оҥорон ба көрө сылдьаҕын, түүнү быһа круглосуточно сылдьаҕын. Онтон оннук гайдык сыстан-сыстан ол опыт ылаҥҥын, көрөҥҥүн, истэҥҥин холобура билигин наһаа үчүгэйдик хамсана сылдьабын диэхпин баҕарабын. Ити Өттүк Леха диэн аат хантан кэлбитэй? Это те эмискэ Дмитрий Петрович Коркин турнира буолбута бу Дьокуускай куоракка ити 19 19 19 сыллаахха балаата хэп баһыллаахха дуу. Онно Дьулустаан Хахаарап көрдөһөн, холобура, туох остуоппут. Кыракый маннык тэттик видео остуоппут. Уонна аат толкуйдааппыт бу видео. Маннык гыныахха ча прогиб Леха буоллун, ча атахтыыр Леха им буоллун диэнник маннык наброски курдук бырахпыппыт. Онно ол өттүк диэххэйин диэн бу тахан кэлбитэ бэйэтэ. Онно ол холобура устубут видеобут маннык интернет ситиминэн ыыппыппыт. Онно ол холобура өр бириэмэ ааспатаҕа сразу ол аат иҥпитэ сразу. Тоҕо диэтэр билбэппин оннук образ бу норуокка наһаа түргэнник киирбитэ онно билигин даҕаны бу хас сыл ааста 5-6 сыл курдук ааста ону ол аат тоҕо эрэ иҥэ сылдьар диэбит курдук. Вот эти холобур туох буоллаҕа дии ньыма прием курдук буоллаҕа да хапсаҕайга холобур бедро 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 луха диэбит курдук ааттыыллар. Ата сорох дьоннор билигин тизина луха диэн ааттыыллар, сороҕор мотор луха диэн ааттыыллар. Хаһан эрэ доставка арыйаадьыппыт суши суши Леха диэн этэ суши Леха да дииллэр араас ити эттин дьэ араас араас хайысхалар үлэлээн аха дьэ иһи ата барытын бэйэҕин көрдүү хатыыгын дуу эбэтэр итиннэ барыта харчы оруоллаах дуу итиннэ атын холобура блин аат толкуйдаан баран ол ааты иҥэр эмиэ ыарахаттардаах буолуо холобура ити эмискэ кэлэр ити норуоттан тутулуктаах холобура Норуот сөбүлээн, сөбүлээн, сөбүлээн биэн сөп, сөбүлээмиэн эмиэ сөп диэбит курдук холобура бу билигин киинэ устабын дии холобура төрдүс киинэм мин холобура киностудиям Леха фильм диэн холобура. Уже бэйэм бу түөрт киинэлээхпин оннотон кэнники даҕаны инник хайдан тахсан баҕар улаханнык хаҥарбаппын аан дойдуга тахсыахпыт дии Леха фильмынан. Оттон атыттарын чө хааллар да пиццаларын дьарыктары бүттүлэр да. Пицца дьарыга бүттэ, онтон баар... Уна кур Леха диэн бар да? Кур Леха диэн это мин бэйэм сылын ахсын куурусса иитэбин. Онна атын не дьоҥҥо устан таһаарабын булла. Эбэтэр киһи уопсайынан төһө кыаҕа баарынан дэгиттэр барытынан дьарыктаныахтаах диэхиниин. Оннук. Бу киинэҕэ эмиэ оннук хайанар кэпсэнэр. Холобура киһи аһыы утахха холобура умса түспэккэ, холобура бу бачча хайдыылаах бириэмэҕэ олорон хаалбакка баҕа санаатын туһугар хамсаныахтаах диэн. Күннээҕинэн олорбокко диэбит курдук. Лехоттон бу бу хайын бадаҕа арааһата манна биһиэхэ кинофестиваль буолбута Дьокуускайга ону хайан социальнай ситимҥэ хом ханаҕын этэн турараҕын. Дьэ бу киинэ идэлээхтэр бары теплоходунан айаннаатылар мин хаалан хааллым диэн. Оннук баара? Оннук баара. Аха. Чэрэ инниэн бэйэ ханаҕын туох чаһанаҕын? Онтон Холобура, мин итиннэ ханаабын эппэтэҕим эбитэ буолла дьэ. Ханаабын эппэтэҕим эбитэ буолла, мин итинник же өссө умнуллуга хаалабын. Тоҕо диэтэр, мин хомойорум диэн биһиги киинэбит фестивальга кыттыбыта, соҕотох саха киинэтэ. Ону 10 киинэттэн холобура биир саха киинэтэ буолла дии. Уонна то кыйдаҕа дии холобура. Онно ол ыҥырбатылар, ону Чэ, ыҥыраллар ини диэн кэтэстэҕим дии. Оннуттан устан баран барбыттарын кэнниттэн уже ыҥырбаттар диэн санаа үөскээтэҕэ дии. Ол миэхэ именно ол онно барааһына диэн буолбатах ол холобура мин ол хаҕана ровно бириэмэтэ сылдьар этим дэриэбинэҕэ дьиэ тута барар сылдьар этибит. Ону ол тоҕо ыҥырбатылар диэн бараммын оттон Ханыахха иһин ыарахан буолар. Миэхэ сүрэҕим этэр буолла. Мин сүрэҕим хаһан баар этэрин истэбин. Уонна оттон кэргэммиттэн хайыыбын, туоһулаабын иһин биир маннык гыннахпын хайдаҕый, маннык гыннахпын. Оттон но кэргэним этэр буоллах, эчэ хайаама ырыттыннар, аахыйыма диир буолла дии. Но бэйэм маны сүрэҕим бытан күүскэ тэбэр буолла. Тоҕо мин биирдэ бэриллэр олохпор, холобура маннык ханаабын этиэхтаахпын. Бэйэм ханаабын таска. Мин холобура социальнай сетька бу элбэх көрөөччүлэрдээхпин. Ол көрөөччүлэр миигин көрөллөр. Мин дьоҥҥо анаан устубаппын, мин көрөөччүлэрбэр анаан устабын. Онтон миигин үрдээх элбэх киһи өйөөбүтэ, тоҕо оннук буолбутуй диэбит курдук. Ол онно элбэх киинэҕэ сыһыана да суох киһи барбыт этэ. Ол онно мин өссө абарыам да хом санаа баар буоллаҕа. Бу дьону ыҥырбыттар, онтон миигин ыҥырбатахтар. Олоххо итинник элбэх буолааччы дуу? Олоххо инник биирдэ эмитэ буолааччы. Сылга иккитэ-үстэ буолара буолуо. Ону таһанаабын син биир этэрбин сөбүлүүбүн хаһан баҕар. Онуттан Аһаҕастык этэргин сөбүлүүгүн. Аһаҕастык этэрбин сөбүлүүбүн, ону туох барыта үчүгэйгэ диэн понятиелаахпын. Ото уопсайынан биһиги бу сахабыт киинэтин эйгэтигэр ото билэн турар айар дьон буоллахтара бары. Иннэ гынан оттон били этэргэ дылы иһэ истээх диэххэ буолуон сөптө. Төһө эйэлээх оҕустар дии саныыгыный? Эбэтэр конкуренция наһаа баар дуу? Чэһинэ блин бу ханаабын этэбин сөп, сүрэҕим туу этэрин этэбин. Холобура ити иһэ истээх диэн ити туохха этэҕин. Хайа баар коллективка, хайа баҕар инник тэрилтэҕэ инник хим биир баар. Хөп. Киһи иһигэр, сүөһү эриэнэ таһыгар ди. Холобура биһиэхэ киинэ, саха киинэтигэр конкуренция иһин биир бар. Тоҕо диэтэр мин этэбин? Холобура биһиги этэбит де. Саха киинэтэ онно кыйда. Саха киинэтэ манна кыйда. Саха киинэтэ бачча хаччыны оҥордо диэбит курдук. Онтон холобура эн киинэҕэр үлэлээбит хамаанда холобура де таманык тарҕатар социальнай сетька. Онну манна угар хайыыр буоллаҕа дии. Онтон атын дьон эн киинэҕин укпат. Онтон эн киинэн ханна эрэ баран кыайыа дии. Кыайбытын кэннэ дьэ кыайбыт үһү диэн чэйдии олорон кэпсэтиэхтэрэ. Но социальнай сетька хатаан тарҕаппаттар. Итиннэ көстөр конкуренция. Уонна бары холобура уруйдуубут, айхаллыыбыт дии. Саха киинэтэ бу сайдынна, бу хайаат. Саха киинэтин ким рекламалыахтааҕын этэбин. Саха киинэтигэр үлэлиир дьон, саха артыыстара, саха специалистара саха киинэтигэр үлэлиир. Бары рекламалыахтаахтар. Оччоҕуна бары бииргэ тутустахпытына, биир сомоҕо буоллахпыт, биир санаанан саха киинэтэ өссө күүскэ сайдыаҕа. Ити, ити мин тыын боппуруоһум холобура. Холобура мин бу киинэм көстө турар, ким таһарарын, ким таһарбатын мин биир көрө олоробун, билэ олоробун диэбит курдук. Та хайыахпытый, оттон буолар буолар була. Биһиги холобура ити Зины онно Леха таарыйар буоллаххына бу саха дьонугар барар юмор эти. Холобура, нууччалар өйдөөмүөхтэрин сөп. Но маҥнайгы чааһын биһиги бу тас куораттарга Москва курдук, бу Санкт-Петербург курдук куораттарга баран көрдөрө сылдьыппыт. Иннокентийдиин иккиэн. Онно буоллаҕына маннык наһаа элбэх кэрэ аҥаар кэлбит. Мана кына-кына олох Кешаны иһил тутан ылла миэдэһиттэн. Онно манка маһыллыылла. Кэлэр манна дии нуучча чүөчэлэр. Кеша диэн биһиги Зинабытын толорбут артыыс. Наһаа сөбүлээбиттэр этэ. Холобура, ото биһиги киинэбит хахалыы буолла. Ол субтитралаах көрдөхтөрө дии. Онно ол тас да куораттарга биһини ол билэллэр эбиттэн соһуйбуппут аҕай. Биһи хахалар эрэ кэлиэхтэрэ диэн ааппыт. Онно отон ник юмордаах нууччаларга эмиэ тахсыахха сөп эбит. Социальнай ситимҥэ хейтердэр диэннэр баалларын билэҕин. Үчүгэйдик билэҕин. Ааттаах аттааҕын диэн билэбин. Билигин биһиэхэ тоҕо эрэ уһуктар. Онтон наһаа соһуйдум эмиэ. Урут абытайын да бааллар этэ олох киһи Отон биир устан битиикпин ту диэччи. Диэхэр диэри да. Бары дьэ үөҕүс төйүөҕүс буолар. Барыларын блок блокта да блокта диэ Ону эн дьэ хайдах ыарыылаахтык ылынар бөҕө буолла хайдах холобур. Олох наһаа күүскэ атаакалыыллар этэ олох Тыы туу сыа гынабын диэбит курдук. Хаха дьон арый киэҥ көҕүстээх буолун, киэҥник көрөр буолун диэн этиэххэ буллаҕа дии. Бу комедия жанрыгар холобур бу биһиги хөбүлүүр геройдарбыт, персонажтарбыт, Зина уонна Леха бу эпипи курдук городок диэн урут биэрии курдук. Ону эһиги оннук курдук ылыныахтаахы тоҕо үөхсэн араастаан холобур хуруйалар мин өйдөөбөппүн. Ото олоххо табыллыбатах дьон. Ньирбинэйдии сылдьар дьон туохтара эрэ табыллыбатах, атын атахтарынан утуйан турбуттар, этиспиттэр кимниин эрэ. Тонник дьон үтүйүөҕэр. Хайаан маннык үөрэ-көтө сылдьар киһи. Ону көрүөҕэр. Үөрэ-көтө сылдьан киирэн үөхтүбүт эрэ, оннук сатаан табыллыбаппа. Арый даҕаны бэйэҥ тускунан кэпсиигин да. Эйиин билиэхтэр билиинэ манны эйиин кытта көрсө кэлэн истэхпинэ коллегам ыйытар хайа дойдунуй кини диир. Дьэрэ. Атыння бутуллуу соҕустах хара булу хэп. Мин холобура Сунтаар улуһун Түбэ Дьаархан нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Сөп. Бүлүү бөлөхпүн диэх Күн иһири көр күн сирин күн сирин көрбүт сирин онно Сунтаар. Кииним манна түспүтэ диэбит курдук дии. Онтон буллаана аҕам эмискэччи хуох буолан бу Дьокуускай куоракка көһөн кэлбиппит. Манна эмиэ үрдээх тааҕыс сыл да 9 сыл кэриҥэ куоракка олорбутум. Ити ханнык кэмнэргэ оскуола үөрэнэр кэмнэргэ? Оскуола үөрэнэр кэмнэрбэр ити 90 сыллардаах. Ханнык оскуола үөрэммиккиний? 31. Ээ. Ону ити студгородокка улааппытым мин. Оннук эбит. Дигинэ ону буоллаҕына та онно ол хаҕана ыарахаттар бааллар этэ. Ол иһин холобура ийэбинээн бырааппынаан бу Чурапчы улууһун Одьулуун нэһилиэгэр көһөн барбыппыт. Инник курдук онно онно оскуолабын бүтэрэн этэҥҥэ диэбит курдук ти балтыларданан хайанан бу билигин Дьокуускай куоракка үлэлиир даҕаны. А так ийэм хоту Тикси Быкап мыс. Онтон онтон мантан. Аҕаҥ Сунтаар эбит буолар. Аҕам Сунтаар. Ийэм Тикси. Ийэҥ Булу. Куоракка олохсуйабын. Чурапчыга эмиэ олохсуйабын. Мээ Хаҥаласка эмиэ олоробун диэн курдук. Чэ, хаха эрэ бүттүүнэ иэнэ эбит. Уус Алдаҥҥа эмиэ үлэлии сылдьыбытым. Эйсе баар. Хачыгаардыы сылдьыбытым. Туох оскуола кэннэ туймут үөрэхтээххин дуо? Оскуола кэннэ бу культура колледжын бүтэрбитим. Социально-культурная деятельность диэн режиссерскай ала. Режиссер массовых мероприятий диэх курдук концертов. Аны билигин режиссура өттүнэн мин бэйэм там туох диэххэ сөбүй наһаа киэҥ элбэҕи билиэхтээх буоллаҕын кинигэ ааҕыахтааххын элбэх киинэни көрүөхтээххин хайыахтааххын ол иһин больше бэйэбин ити ону наһаа онно хайа барбаккабын хайыыбын продюсерскай өттүгэр ити охтоотум. Ото продюсерский үлэ диэн эмиэ дьахха туох баарын батын тэйэн дьаһайар буоллаҕын дии. Астарын үөллэрин, хайдах утуйалларын, ханна утуйалларын, тугунан баралларын, кэлэллэрин. Аха мин бэйэм хаһаайыстыбаны оҕуспун. Чиһин эттэххинэ, унааһа да үчүгэйдик астыыбын диэбит курдук. Оннукан баар, барта миэнэ баар буолуохтаах. Хуох булланы тун рожай диэбит курдук, бултал диэбит курдук. Холобура, бу киинэҕэ маннык туох баар. Наһаа үчүгэйдик устаат дьабыт. Бары барта баар диэбит курдук. Ара устаартаппына утуйан турбуппут аппыт суох. Главный актер аппыт. Тыы диэн баара сразу ылгыккар ирдибит, телефона недоступен, дьиэтигэр быраһартыбыт уола буллана, аҕам тайхалаабыт диир. Эс, хайдах өтөн. Ата би устаат дьабыт дии. Бэппэ хаһан ата кинилэрин кэлэр дииллэр. Аппытын ылдьа барааппыт. Эс оттон хайдах диибап. Ата кэллээх устуоху була дире. Простой байды. Аны Лена Баланова иккис режиссерым хайаан да булуоххун наада диир. Или барта хаҥаттаан устабыт, либо көһөрөн биэрэр. Оннук буллаҕай. Көһөрөн биэрэр буоллахпытына уже ким эрэ холото суох, ким эрэ ханна эрэ барар диэбиккит. Тыы олох олору түстүм онно токуйдаан киирэн бардым. Аны социальный сетка аламмын таһара истим. Маннык ат көрдүүбүн. Баһаалыста баар диэтилэрий Хатаска гынан баар. Биһи Нам улууһун Модут нэһилиэгэр түгэх нэһилиэккэ уста сылдьабыт. Онно массыына булан баһаразу Хатаска айаннаатым. Аппын тиийэн аҕалма устан киирэн бардым. Үс күн. Үс күн ол ылгыһыт тулуйбатах. Ону ити холобура инник устаартахан инник ыарахаттар эмиэ тиийэн кэлэллэр. Ону холобура биһиэн аҕал утуйуу ас-үөл иннэ эрэ буолбатах. Инник туох сүрдээх элбэх. Холобура ардаҕа хуохха эн ардах оҕороон, индийскэй ардах оҕороон. Онно түүннэри. Аны бочкалаах, емкостаах уун бүтэ аалар. Аны тиийэн бадааны уһундаран баран хаҥаттан уу баһа бараҕын хайыгын. Диэбит курдук. Ото барыта киинэ устар процеһа аха бу барыта интириэһинэй була. Онон интириэһинэй буолла. Онон интириэһинэй. Эйиини ол умсугутара буолуо. Оны тиэн бэйэн биографиян кэпсээн иһэнгин оттон халыйан хаалын эми төттөрү киинэҕэр. Сөп. Онуттан Хулууспалаатыҥ. Ийэ дойду эриэскин төлөөтүн. Морская пехота. Иче бар. Десантная рота. 12-13 сыллаахха улууспалаабытым. Наһаа үчүгдүк, холобура, ол иннинэ арый ыһыллаҕа соҕус этим. Онтон кэлэн бараммын, холобура, армия хайыыр эбит. Үөрэтэр такайар. Дьэрэ ыһыллаҕа соҕус этим диэтэ уопсана өй-санаа. Атын өй-санаа сиэр-майгы. Олоҕун сиэр-майгы диэн наһаа оннук хайаабата була атак олоҕу көрүүн атын оҕус. Эдэрбин да бүгүн онно түйөм, хасын онно түйөм диэн курдук токуйдаахарыттаҕым де. Туу гынабыный, онно барабын ду, манна кэлэбин ду, онно холтууралыы барабыт, онно дьиэ тута барабыт, холобура убайдарбын иин батыһаджам. Онно онтон кэлэн бараммын тон уже атыннык көрөр буолбутум олоҕу сыаналыыр буолбутум. Онута армияҕа үөрэтэр эбит. Армия киини үөрэтэр эбит. Но биһи биир сыллаахха арыттахпыт. Икки сыллаахха хайдах эбитэ ол билбэппин. Онтон кэнники бу армия дьыбыккын оҕолоргор даҕаны иһиннэргэр даҕаны холобура биһи аҕабыт холобура улууспалаабыта, эһэбит улууспалаабыта диэн иһин биир баар буолар. Кэпсиигин буолар. Киэн тутта кэпсиигин. Киэн ээ ылбатахтара диэн курдук буолбатах диэм. Мин армия бэйэм барбытым. Маннык өссө тугу кэпсиэм. Көрдөрө сырыттым. Ону биир быраас барбаккын диэтэ. Хас хайтах диэбин. Мед медцентрга көрбүт, көрдөрбүт кумаахыгын аҕал диэбит. Уох дии буоллам, хүттэҕэ дии дии буоллам. Чо барбаккын диир. Эс, хасын бараллар дьэ барыахпын наада диибин. Барбаккын бар таҕыс мантан диэм үүрэн таһаардаайа. Эс хайдах инник диэн бараммын главврачка тиийдим. Алта буолан эрдэҕинэ үлэлээн бүтэн эрдэ. Жестко барыахпын баҕарам диэтим олох. Баһаалыста уйатын диэн. Кырдьык да диэн. Олох кырдьык кырдьык айка буккуллаах айартаҕым сылдьабын диэтэҕим дии. Иннибин кэннибин быһаарбакка сылдьабын. Ону илдьибаттаастым. Нөҥүө күнү маны паромунан кэлэн көппүппүт Владивостокка сразу. Ай. Инник олох диэн. Сөп. Оттон дьэ халгыы хаһан ыал буоллуҥ, оҕолоннуҥ? Бу блин кэргэним бу медцентрга үлэлиир. Аҕыс сыл анараа билсибиппит. Уонна биэс биэс сыл буолла свадьбалаабыт. Ол это кини идэтинэн быраас да? Идэтинэн быраас, үрдүк үөрэхтээх оҕо бырааһа, педиатр. Бэйэбит билигин икки уоллаахпыт. Уһуйааҥҥа сылдьаллар, Кэскил диэҥҥэ. Оннуттан биир уолум төрдүн туолаары сылдьар, биир уолум биэстээх, биир сыл разницалаахтар. Погодкалар диэн ааттыыллар була дии. Бу иннинэ эмиэ ыал буола сылдьыбытым, онно эмиэ биир уоллаахпын. Чурапчыга олороллор. Диэбит курдук. Сөп, сөп. Ото олох буолар булла. Буолар булла. Олоххо араас буолар. Билсэҕин дуу оҕоҕун кытта? Ардыгар билсэбит аха. Ардыгар диэ хайда уотун? Ардыгар Оттон маннык туох диэххэ хэби күн аайы буолбатах. Тонду буолар буолла. Күн аайы буолбатах, билдэбит эбистэҕин. Маннык айар киһини кытта олорор уустук буол диэн этэллэр хэп холобур. Кэргэнин эйиин барытын өйдүүр, өйүүр. Өйдүүр, өйүүр. Ото ти барыта хуоҕа бүтэ буоллар хэп Леха холобур теси. Эйиэхэ төһөн тириэһини булуйта олох олорор. Эн хин биир иккисэни төрүүрүн була митей диэн тылыҥ эбитэ булуду. Эбитер хин манна хайда эрэ дьэ хонтуору үлэһитэгин буолуоҥ этэ дуу. Күнү быһа били хасы 9 чаастан киһи 6 чааска диэри остуолга олорор, кириэһилэ олорор. Ай. Ол эйини буолбатах олох. 300 тыһыынча хамнастаах була оннук Сөбүлэспэппин диye. Сөбүлэспэппин Аны туох диэххэ мин бэйэм эрдэ туох буолуохпун баҕарар этим. Геолог оскуолаҕа сылдьан. Маннык тон ону маны көрдөөһүн, ону маны хааһааһын, раскопка инньэ наһаа интэриэһиргиир этим. Онтон полицейский буолуохпун баҕарар этим. Онно именно уголовный розыск буолуохпун баҕарар этим. Тоҕо диэтэр интуициям наһаа күүстээх сайдыылаах. Бу билигин эн олороҥҥун, холобура эн тугу саныы олоргун барытын билэ олором. Отон оннук күүстээх паайа, ону холобура бу знаки зодиака даҕаны холобура нумерология да через ону холобура маннык үөрэппитим да үөрэтиэм да дьоҥҥо ыйыттаҕым дэ ону бары иннэ дииллэр сөп түбэһэр бары бары иннэ дииллэр тоҕо эрэ Эн ити культура колледжыгар үөрэммит ылбыт идэҥ отон режиссер диэн холобур бу арааһынай тэрээһиннэри, кэнсиэрдэри диэн режиссер буолуу дии бука хабаҕалаатахха, ото бу киинэ режиссерэ буолуута диэн туспа анал үөрэҕи ирдиирэ буолуу дии. Эн бэйэн ханара үөрэнэ барыаххын баҕарбаккын да холобур. Киһи бэйэтин бэйэтэ үөрэниэхтээх, иитиэхтээх диэн баар дии. Самообразование диэн эбэтэр. Эбэтэр олох этэргэ дылы билигин киинэ, телевидение институттара бөҕөтө бааллар дойдуга. Иннэ заочно, очно им бартыгар үөрэтэллэр, ити холобура сайтара да бааллар, итиннэ атын ардыгар көрөн ылааччы. Эбэтэр улахан наада буо. Наада. Киһи бэйэтин баҕар айылҕаттан талааннааҕа. Холобура, талаан эмиэ баар хэп, но үөрэх эмиэ биир наада холобура. Ону билбэтэ, холобура, тас дойду кинилэрин көрдөхүнэ абыта хайдыйды. Хайдах маннык оҥороллор диye курдук киһи сөҕөр де. Тубарта үөрэхтэн таххар был. Талааннаах эрэ дьон устубатах буолла холобура. Мин эмиэ наһаа кинилэри устуохпун баҕарабын. Онно отон биһиэхэ көмөлөһөр дьон предпринимателлэр, бизнесменнэр биһиэхэ көмөлөһөллөр. Биһи туох да гранын да албаппыт, туох даҕаны хаччытын республикаттан баппыт барыта бэйэбит күүспүтүнэн аһа. Иннэ ити холобур миэхэ көмөлөһөр бу предпринимателлэргэ, урбаанньыттарга, бизнесменнэргэ сүрдээх улахан махталбын тириэрдэбин. Тоҕо диэтэр кинилэр биһиэхэ эрэнэн тураннар бу хаччыларын биэрэннэр киинэ күн сирин көрөн таххар. Бэйэлэрин кылааттарын ураннар. Оттон ити граннаген хуруйа дьыппыт, но хомойуох иһин туохха да хапсыбаппыт тоҕо эрэ наар. Ол иһин киһи кэнники хуруйуон баҕарбат. Эһэп, чэ, диэн эбэ. Ол гынан баран Леха таһанаан түһэрбэт эбиккин. Молодец эбикки. Хада бар түгэҥҥэ бит иннин диэки баран иһэ. Хэттис алта хастаах бар дьон үс этэстен холлон түспүтүм аны. Бу дьахай. Бу Дьокуускай куоракка. Инне Уна хадах тыыннаах ордубуккуну. Түтүтү тын Киһи буолаары. Өбүгэлэрим ытыстарын тоһуйан береллер бар. Холобура мин бэйэм эмиэ үрдээҕин диэн итэҕэлгэ тын итэҕэйэбин. Холобура чараас даҕаны эйгэни итэҕэйэбин. Холобура өбүгэлэргэ сүгүрүйүөхтээҕи итэҕэйиэхтээҕи эмиэ итэҕэйэбин. Холобура ол иһин биһиги этэҥҥэ сылдьабыт диэбит курдук. Үчүгэй куһаҕаннаах, куһаҕан үчүгэйдээх иһин биир. Холобура куһаҕан буоллаҕына иһин биир үчүгэй буолуо диэбит курдук. Иһин биир барыта биир кэриҥэ буолбат диэбит курдук. Уонна билэ турар хаха эр киһитин быһыытынан булка-алка сылдьаҕын. Булка-алка биһиги чэйин эттэхинэ кусчуттарбыт. Кусчуттарбыт. Ону буоллаҕына кэргэним убайдарыгар этэбин. Эми булту бардым диибин. Пошел, эн бутчук буотаххын кусчуккун диир. Инне дииллэр. Аха, олар кинилер араарал булчу чала улахан булка Кинилер улахан булка сылдьалар бээллэр. Онтон балыктыы ин баран балыксыттар ин бартан араараллар эбит. Мин бэйэм кусчуппун, но улахан булка миигин үрдээх элбэх киһи ыҥырар, онуттан эмиэ барыахтаахпын. Ону Леха, бу эн бэйэн тын социальнай ситимҥэ мүһүрдээҕин аһаҕастык кэпсиигин, олоххун көрдөрөҕүн. Оттон эн бу бэйэҕин көрүнэҕин, оттон билэн турар артыыс киһи, медийнэй киһи, ыра сатыырын иһин ити туһунан кэпсиигин, ырыыбыт дьыалата хана тиийдэ, көрөбүн ити тииспит кылбайан үчүгэй сүрдээҕин тупсубут. Билигин да оттон көрүнэ. Это бу туох буолла? Биһи бэйэбит чололоҕу тутуһаатыыбыт холобура дии. Холобура табахтаабыппыт, хайаабаппыт диэбит курдук. Уонна бу холобура тренерим Игнатий Чомчоев диэн баар. Кини буолла миигин хас сыллаахтан бу такайа сылдьары бу хүббэ хүббэ биир сыллаахтан чабы миигин такайа сылдьар бу түөрт сыл ааста дии, 4-5 сыл ааста. Онно бу холобура ырабын Ну, биһиги организммыт биир уойар чинчилээх буолла дии. Холобура кыратык аһаатыптан кыратык пук гынан түһэн. Ол иһин кыратык пук гыннахпына миигин та туох да диэбэт. Күскэ бадьырыттанабын ол оннугар. Уонна түөрдүн күн иһигэр уонаҕас килиэн түһэрем холобура. Түөрдүн күн. Ол оннук кини миэхэ итэҕэйэр, онно миигин күүскэ дьарыктыыр булла дии. Ол иһин билин кыратык туохпун төкүнүкпүн уонна бу кини билин күрэхтээх сылдьар кэллэҕин оттон эмиэ төптөрү түһүнүөхтээхпит кырыһабайга түһэҕин питаниябытын ин бартын көрүнэбит хайыбыт оннуттан нар өрүү витамини иһэ сылдьабыт онтон бу тииспэр киирэр буоллаххына мин бу тииспин оҕотторбутум холобура биһиги бу чурапчы улаатыммыт уубут баар куһаан буолуо да итинни диэччилэр уут диэн суодалаах да туохтаах да фтора тиийбэт дииллэр йода тиийбэт дииллэр во во йод диэн аха ол иһин тииспин мөлтөх оҕуста он тииспин оҕотторор хайдах тиһи баҕараҕын диэтэхтэрэ дии э голлибуска диэспитим кэргэммиттэн иһин ыйыппатаҕым. Онтон кэргэним атыҥыраабыта, конечно. Туойла, бу маҕанай диир диир буолла. Бу бэпин тииспэр киирэр буолаххына бу бэпин дьон маннык тиһи олох көрбөтөх тугайдах диye курдук диба хахайра олохтоохторо бары мен тииспин ырыппыттара да бары бастаан тииһэ көстөр онтон бэйэтэ көстөр диye курдук онтон үөрэнэн иһиэхтэрэ аа үөрэнэн иһиэхтэрэ дьон барыта сүдэ үчүгэй билиэтэргэ Голливуд мичээрэ элбэх киһиэхэ баар буолан эрэр. Отон туох буолла? Та баҕар зависть диэн баара буолуо. Мин өссө биири этиэхпин баҕарабын. Холобура биһи бу хахалар аҕайах нууччалар үөхсүбэттэр де. Нууччалар нууччалары үөҕэн ол нууччалар истибэттэр да буолла. Биһи бу хахалар аҕайахпыт де. Онно бу бэйэбитин хатыйсабыт, хатыйабыт, кэтэххэ биэрэбит да түһэрэбит, кэпсиибит, куһааны да. Онто дьэ тас дойдуларга көһөн барбыт хахалар бааллар дии. Дьэ Америкаҕа эн онно манна дьэ. Олору кытары үйэҕэ бүтте. Да, ото бардыннар бээлэрин олохторо буоллаа дьэ. Сайда атыны көрө билэ Тоҕо именно манна олоруохтаахтарый? Онно барбыт хаханы кытары үйөҕө. Баран бараҥын наһалаама, анны бээр олор олор келиме. Быгалаама дииллэр, саҥарыма дииллэр. Саҥарыма хайаама. Наһаа мода буолах да. Урата мукпут да. Онно хайда хайдабыт. Мен анда жестко сөҕөбүн. Көрөбүн, хадьабын, бэйэм ханаабын хаастык этэн ба. Онно ити туһунан эмиэ кыракый тэттик видео устуохтаахпын тоҕо бэйи аҕалар бу тахсыан дабайыан да туора ханнан аатырыан баҕарбыт киһини ылан хабабаттаан биэбит диэн курдук. Бэйбэбите харыстыллаата сыһыныах баар этэ диэн. Оннук буолла киһи тыла ох буолла. Чэ, Леха, наһаа үчүгэй бу бириэмэ булан, быыс булан кэлэн биэриибэр кыттыбыккар барҕа махтал. Онуттан эн элбэх баҕа санаалаах киһи буолуохтааххын. Хаамай улахан баҕа санааҥ тугуй чэ? Чэ бу киинэҕэ эрэ буолбата бар олоххо сыһыаннаах буолуон сөп. Киинэ эйгэтигэр үлэлээммин да эрэ буолбакка холобура бу аан дойдуга чиэһин эттэххинэ бу баҕар маны көрөн баран эй хаттан диир дьон эмиэ баар буолуон. Аан дойдуга маннык бу киинэ эйгэтигэр, искусство эйгэтигэр холобура бэйэм кэннибиттэн суол хаалларыахпын баҕарабын. Аан дойдуга. Сөп дьэ Леха, Алексей Михайлов, эсэ төгүл эйиэхэ махтанан туран, айар үлээр үрдүк ситиилэ баҕарабыт. Онто өссө да көрсүөхпүт турдаҕа. Барҕа махтал, этэҥҥэ эрэ буолун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн хара далыгар биэриигэ ыалдьыттаата. Оттон эдэр, талааннаах, кэскиллээх киинэ артыыһа, продюсера, Онуттан инникитин биһи кинини режиссер быһыытынан көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онуттан бары бэккэ диэн билэр киһигит, атаскыт доҕоргут Алексей Михайлов. Болҕомто иһин махтанабыт. Кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри.